Дьокуускайга уонна Москва бүгүҥҥүттэн дойду регионнара кыттыылаах култуурунай форум ыытыллар. Биир кэлим култуурунай эйгэни олохтооһуҥҥа былаас холбоһон саҥа механизмнары туһаныыга, суолу-ииһи тобулууга, маныаха дьиэ кэргэн үгэстэрин туһаныы онтон да атын боппуруостары көрүөхтэрэ. Тэрээһиҥҥэ Ньургуйаана Егорова бара сырытта. Форум иитинэн семинардар, маастар-кылаастар ыытылыннылар, аҕыйах ахсааннаах хотугу норуоттар культураларын көрүү, духуобунай-демографическай политиканы ырытыы, Бу күҥҥэ баар культура эйгэтин сүрүн кыһалҕаларын кэпсэтистилэр. Дьокуускайга 305-тэн тахса киһи 18 регионтан кыттыыны ылла. Культураҕа сыһыан олох уларыйда, сиэр-майгы өттүнэн духуобунай сайдыыга инники өрүттээҕин үгүс киһи өйдөөтө диэн этилиннэ. Бэйэбит культурабыт, искусствобыт сайдыытыгар бу былааһы кытта уонна бизнес киириитэ улахан бу арыйыыны уонна сайдыыны биэриэҕэ диэн. Онон биһиги бэйэбит оҕо эрдэхпититтэн илдьэ сылдьыбыт, бэйэбит урукку төрүттэрбититтэн бэриллибит бэйэбит өбүгэлэрбит биэрэн хаалларбыт традицияларбытын, туох баар биһиги бары бу илдьэ сылдьыбыт олоҥхобутун, ырыабытын, тойукпутун, үҥкүүбүтүн өссө сайыннарарга эдэр ыччат билигин ону барытын көрөрүгэр-истэригэр бу маннык форумнар олус наадалаахтар. Кэлии дьон Саха сирин культуратын, искусствотын кытта билсэн атын омуктарга холоотоххо төрүт эйгэҕитин, тылгытын илдьэ сылдьаргыт кэрэхсэбиллээх диэн этэллэр. Понимаете, вы, вы сумели гордиться, значит, вот, гордиться тем достоянием, которое оставили вам предки. Это мне приятно, значит, мне это очень приятно наблюдать, и я думаю, что это вы молодцы, вы здорово. Вы, вы идете правильным путем. Как элемент многонациональной культуры, якутская культура, это великолепный такой вот сильный, такой сильный штрих. Культурнай форум хаамытыгар республика улуустара кыттыыны ыллылар, бэйэлэрин үлэлэригэр үгүс интэриэһинэйи билэн-көрөн баран эрэбит диэн санааларын үллэстэллэр. Качественная оценка работы диэн холобур бу хаҥа дьон холобур биһиги культура үлэтинэн интириэһиргииллэрин араас ньыманан ол эбэтэр хас биирдии киһини опростаан эбэтэр билигин аныгы үйэҕэ интернет нөҥүө бэйэлэрин санааларын этэллэригэр эмиэ ити атын хайыска киирбитэ кэрэхсэтэр диэххэ наада. Бу бу үлэни оттон Центральная Россия барыта хаҥа үлэлээн олорор эбит. Биһиэхэ оттон бу үлэ барыахтаах, ону туһаныахпыт дии саныыбыт. Икки куоратынан форумҥа 60 регион кыттыыны ылар. Бүгүн киэһэ Москваны кытары Саха театрыгар телемост буолан ааста. Киин сиргэ форум үлэтэ соторутааҕыта саҥа саҕаламмыт эбит буоллаҕына, Дьокуускайга аҕыс чаас ыытыллыбыт үлэ форум түмүгүнэн анал этии буолан тахсыаҕа. Ньургуйаана Егорова, Василий Слепцов, Саха телевидениета, Дьокуускай.